Assalamualaikum, dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio mambuek satu resep masakan yang sangaik gampang, capek, tapi rasonyo sangaik lamak. Dan yang pasti, resep ko akan mambuek stok nasi di rumah akan capek abih. Jadi, apo sajo bahan dan baa caro mambueknyo, langsuang sajo sanak kito buek samo-samo. Iko nyo dunsanak, sadonyo bahan-bahannyo. Iko ikan asin yo dunsanak. Ikan asin ko, Uni kurang tahu apo namonyo, tapi bisa manggunokan ikan asin apo sajo. Iko sabanyak sa-on. Beko nanti kito cuci barasiah dulu, baru kito goreng. Sudah tu, di siko Uni manggunokan kantang sabanyak tigo buah. Kantang ko lah Uni kupeh, sudah tu Uni randam di aia supayo indak maitam. Sudah tu ado di siko jariang, jariang ko sabanyak saparampek kilo atau 15 buah. Pilih yang tuo supayo lamak. Sudah tu di siko Uni manggunokan pario. Pario ko sacukuiknyo sajo yo sanak, kiro-kiro sakadang ko. Beko akan kito potong-potong, sudah tu kito garami. Sudah tu iko lado buleknyo dunsanak sabanyak 1,5 on. Sudah tu iko bawang, bawang ko sabanyak satangah on labiah saketek. Iko bawangnyo Uni banyakan yo dunsanak, supayo nanti lado kito indak padeh, karano kito indak manggunokan tomat. Sudah tu di siko Uni manggunokan asam kapeh, dek nyo ketek ko Uni pakai duo. Kalau ka asam kapeh dunsanak gadang, cukuik ciek sajo yo dunsanak. Sudah tu garam jo kaldu jamur sacukuiknyo. Kini kito langsuang mulai sajo lah dunsanak. Iko ado pario. Kini pario ko kito potong dulu yo dunsanak. Bismillahirrahmanirrahim. Ko kito potong duo sajo. Sudah tu kito kaluaan inceknyo yang di dalam ko dunsanak. Kini pario ko kito potong-potong dulu. Potongnyo kito potong miriang sajo yo dunsanak. Nah, kalau lah tapotong sadonyo, kito agiah aia pario ko dunsanak, supayo sampai tarandam sajo. Sudah tu, kito agiah garam. Garam ko kiro-kiro sagiko ndak ado dunsanak. Iko untuak pancabuik paik dari pario ko mah dunsanak. Jadinyo kito randam dulu supayo paiknyo ko ilang. Kito diamkan dulu salamo 10 minik. Salanjuiknyo, jariang akan kito potong duo. Samangko. Kalau dunsanak nio mambalahnyo, indak juo baa dunsanak. Sudah tu ditokok jo batu lado, indak juo baa doh, indak masalah doh. Ko kan sasuai salero sajo. Dan iko nyo yang lah tapotong sadonyo, lanjuik kito akan mamotong kantang. Uni akan mamotongnyo mambantuak potongan samangka. Setelah tapotong sadonyo, aia ko kito buangkan dulu. Setelah kito buang aianyo tadi dunsanak, Uni tambah satangah sendok makan garam, sudah tu Uni aduk dan Uni ratokan. Tapi mohon maaf nyo dunsanak, kameranyo ndak ta-on-kan dek Uni. Tapi iko lah diagiah garam yo dunsanak. Kini lanjuik kito akan manggoreng lah dunsanak, angek minyak sacukuiknyo di kuali. Lah angek minyak ko dunsanak, langsuang masuakan kantang yang lah kito agiah garam tadi. Kito masak kantang ko sanak, kito goreng sampai nyo matang, sampai nyo bawarna kuniang rancak. Atau kalau dunsanak nio agak tacoklat saketek, indak juo baa doh. Sampai nyo bawarna golden brown. Nah, sagiko alah mah dunsanak, langsuang kito angkek sajo lah, eh. Nah, tu. Sadang kuniang rancak dunsanak. Kini lanjuik kito langsuang goreng jariangnyo lai. Kito goreng jareang ko sampai nyo masak yo dunsanak. Nyo jareang ko kalau nyo lah masak, bunyinyo akan mendesis. Minyak ko mendesis yo dunsanak. Itu tandonyo jareang ko lah masak. Kulik-kulik jareang ko kito angkek dulu. Saroman ko lah mah dunsanak. Langsung kito angkek sajo lah, eh. Supayo capek ampuaknyo dunsanak, supayo lambuik jareang kito ko, langsung kito masuakan ka dalam aia. Nah, kito tunggu ko paling kurang agak 15 minik yo dunsanak. Kito randam di aia dulu. Salanjutnyo kito gorengan pario yang kito randam tadi, kito buang dulu aianyo yo dunsanak. Nah, iko nyo yang lah dibuang aianyo. Ini langsung kito goreng. Saketek lai yo dunsanak. Layu saketek lai, baru kito angkek. Dan yang terakhir kito goreng adalah ikan asin. Ikan asin ko lah dicuci tadi yo dunsanak. Sudah kito cuci, langsung kito goreng sajo lai. Kito goreng ikan asin ko sampai nyo matang, sampai bawarna kecoklatan juo. Ikan asin ko bisa diganti juo yang lain yo dunsanak, ikan gabu, ikan sapek, atau yang lainnyo. Buliah sajo. Iko lah mah dunsanak, langsung kito angkek sajo lai. Kalau sadonyo bahan alah tagoreng dunsanak, langsung kito aluihkan sajo ladonyo lai. Buliah manggunokan blender atau manggunokan batu lado saroman uni. Sagiko alah mah dunsanak, langsung masuakan asam kapehnyo lai. Dek uni suko asam yo dunsanak, asamnyo uni agiah duo. Kalau dunsanak ndak suko asam, bisa dikurang asamnyo yo dunsanak. Kini lado ko kito sisihkan dulu dunsanak. Dan iko adolah minyak bekas manggoreng ikan asin kito tadi yo dunsanak. Minyak ko lah uni angekan, langsung kito masuakan sajo ladonyo lai. Langsung jariangnyo sanak kito masuakan. Dengan awak masuakan jariang ko di awal basarato lado dunsanak, raso jariang kito pun akan samakin ampuak dan lado kito ko akan manjadi harum. Sagiko lah mah dunsanak, ko lah harum ko baunyo ladonyo. Langsung kito matikan api lai. Nah, kini kito dinginkan dulu lado ko yo dunsanak. Soalnyo apo? Baa kok ndak digalimang sadonyo? Soalnyo kito akan mamasuakan ikan asin ko. Kalau nio ikan asin ko badaruak dunsanak, kito tunggu dulu sampai lado kito ko dingin. Kini kito tunggu dulu. Setelah lado awak dingin dunsanak, baru kito masuakan yang kito goreng-goreng tadi, dari mulai kantang, pario, jo ikan asin. Sudah tu baru kito galimangan kasadonyo. Ini sambal kito ko cai campua yo dunsanak. Tapi lah lengkap sadonyo di siko. Ado ikan asinnyo, ado kantangnyo, ado jariangnyo, ado sayuanyo bagai, yaitu pario. Jadi lengkap, dunsanak ndak paralu bek-sabek sayua lai doh. Kini kito salin lai. Iko nyo dunsanak, samba ikan asin campua-campua kito alah masak, alah ready, lah buliah kito nikmati. Tarimo kasih dunsanak lah manonton video ni. Basobok baliak awak jo video ni salanjutnyo. Bagi dunsanak yang baru sajo bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.